Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ftah baina wa baina qaumina wa anta khairul fatihin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa jamilna ya bariyas samawati ya dal jalali wal ikram. Bil fasahati wal balagati wahlul 'uqdatam min lisani bi rahmati summa talinuzuluhum illa dzikrillah. Para ibu sadana sabukalian alhamdulillah urang dina ieu dinten sakumah biasa tiada lain ngalaksanakeun parentah Allah sareng Rasulna. Mudah-mudahan kuasilahna silaturahmi kebarokahna ieu pangaosan urang masing dikuatkeun iman Islamna, oge masing dikuatkeun tauhidna, kalayan diberkahkeun ilmuna, kalayan di istiqomah parentah Allah sareng Rasulna. Mudah-mudahan waena wasilahna ngalaksanakeun pengajian ieu urang tiasa selalu dibimbing dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah pribades dina waktu sering menjelaskan tentang masalah kajian kitab Fathur Rabbani karya Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Zailani, wali-wali Allah yang telah mengkaryakan perlu dikaji kurang, yaitu kajian ruhaniyah. Jadi anu konsumsi karena ieu kajian atau keilmuan tiada lain nu selalu ada di dalam hati. Margina urang akan kembali di sisi Allah itu kalau lihat dari badanku Allah diciptakan dari tanah, bahkan dari estensi nu opat nyaeta dari angin, dari darah atau dari api ataupun dari air, semuanya yang empat itu akan kembali ke secara semula. Badan diciptakeun tina tanah, akan diproses Allah, dibakar atau dimakan ular di jero kubur ataupun bilatung atau kalajengking utusan-utusan Allah di jero kubur, karena badan rek diproses ku Allah, rek dijadikeun deui tanah. Ketika ayeuna ruh atanapi udara di dalam tubuh manusia yang tidak ada hentinya kita selalu menghisap udara, maka ketika dipanggil oleh Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, udara tidak bisa masuk lagi sekalipun aya dina tubuh orang. Ketika meninggal udara akan keluar, akan kembali lagi ke udara. Sekalipun air ada di dalam tubuh manusia, ketika meninggal air itu adalah hilang semuanya. Lewat manakah air?
lewat bila mana dimandikan kadang-kadang selalu keluaran air. Adapun di dalam tubuh manusia ada sifat api panas, maka ketika meninggal manusia itu akan rasanya anyep atau dingin. Nah itu empat akan dikembalikan ku Allah subhanahu wa ta'ala karena semula. Ruhaniyah pun seharusnya kembali kepada Allah, karena ruh itu di dalam surat Toha menjelaskan tentang masalah ruh ketika 120 hari ku tiupkan rohku kata Allah, berarti roh. Nah seharusnya ruhaniyahnya kembali kepada Allah, ternyata kebanyakan yang di alam barjah atau alam kegelapan, arwah-arwah itu masih dalam keadaan belum bisa pulang, yaitu gentayangan. Bisa gentayangannya lewat mimpi, bisa gentayangannya ada di kuburan, bisa gentayangannya ada di hutan-hutan. Tergantung amal perbuatan sebelum kita kedatangan kematian secara syariat, maka arwah-arwah itu tergantung, ada yang tandukan, ada yang telinganya panjang, ada pun ruksak mukanya. Sekalipun darah ayeuna di dalam tubuh manusia, sekarang darah berbentuk wujudkah darah itu? Wujud. Kelihatankah darah itu? Kelihatan. Tapi ketika ketika manusianya maut atau meninggal, maka darah semuanya hilang. Darah tidak ada karena orang yang meninggal, coba cek ke orang tidak ada darah. Nah, ayeuna di dalam tubuh manusia, maka pernah kami bilang di dalam tubuh manusia itu dalamnya ada darah, di dalam darah ada rasa, di dalam rasa ada cahaya, di dalam cahaya ada sir, di dalam sir ada hidup. Itulah aku kata Allah, yang wujudnya aku itu adalah hidup. Maka manusia bila mana kedatangan ajal, manusia darah semuanya hilang. Berhubung semuanya darahnya hilang, maka bila mana ruhaniyah nafsu-nafsu yang selama ini di dunia, maka berbanyak macamlah di kuburan, banyaklah orang yang ruksak itu, yaitu di dalam mukana hancur atau apapun itu sebenarnya dari darah yang tadi ada, cuman ada energi ruhaniyahnya belum bisa pulang. Makanya gentayangan yang selama ini itu akan menunggu kehancurannya dunia. Itu di alam barjah manusia selalu menunggu dengan kehancurannya dunia. Dunia yang mana? Dunia yang syariat, yaitu yang dunia kita injak. Ini ada dunia syariat, yaitu bumi ini yang kita injak. Ada bumi hakikat yang selama ini kita dipakai bajunya arwah. Sedangkan kalau di sisi Allah akan dihancurkan, akan dikiamatkan, dihancurkan dari tanah, akan kembali ke tanah, maka badan inilah yang selama ini kita menunggu
ku kedatangan kiamat, kehancurannya dunia, dari mulai Nabiullah Adam alaihissalam sampai ke Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dunia ini, percayakah bersama Nabi Adam? Percayakah sebagai pertama umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada syariat kehancurannya? Percaya. Kepada kedatangan hari kiamat? Percaya juga. Tapi itu hanya contoh-contoh supaya manusia bisa kembali kepada Allah, diingatkan Allah lewat tsunami kah, lewat angin puting kah, lewat gempa kah. Itu bila mana Allah mendatangkan kehancurannya bumi yang selama ini ku urang ditinjak, maka itu manusia ruhaniyahnya kudu sadar. Sadarna kumaha? Sadarna bakal datang kana diri ini dihancurkan ku Gusti Allah. Badan anu diciptakeun ku Allah tina taneuh arek dijadikeun ku Allah tina taneuh, yaitu di kiamat hakikat dihancurkan. Ruhaniyahna, maka ruhaniyahna harusna kembali kepada Allah. Ternyata di dalam alam dunia, sampai kapan ibadahmu, sampai kapan ruhaniyahmu menghadap kepada makhluk. Awas. Kata Tun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, wahai santri-santriku, wahai hamba-hamba Allah, sampai dipanggil, sampai kapan engkau itu ruhania berhadap kepada makhluk, berhadap kepada makhluk sampai kapan? Karena yang selama ini nu urang dirasakeun ibadah teh ruhaniyahna selalu berhadapan ke makhluk. Urang ceritakeun hakikatna alam barzah. Da ibu ari alam barzah secara syariat tos pada uninga, mungkin ibu tos pernah muping di para ustad, para kiai anu pada ngajelaskeun tentang masalah alam barzah secara syariat, yaitu lamun di urang mah nyaeta di Gunung Karang, aya di Cibitung, aya di Gunung Karang. Itulah perkara yang kelihatan oleh mata, dikerjakan oleh tubuh, maka itulah yang dikatakan syariat, yaitu dibimbing dengan praktekna para ulama, para imam. Dari awalna Allah ngutusnya te Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, praktekna selalu. Nah, ini kita akan buka alam barzah di sisi Allah. Bagaimanakah alam barzah di sisi Allah? Alam barzah itu adalah alam dinding. Alam dinding selama ini urang ngalaksanakeun ruhaniyahna ketika ruhaniyahna masih dalam keadaan tidur, di dalam hati belum sadar, belum kedatangan yang dikehendaki Allah, membimbing ruhaniyahna supaya kepada Allah. Banyak yang sudah membimbing jasmani supaya mendekat kepada Allah. Tuhannya adalah masih nama, yaitu nama Allah.
Kalau rohaniah akan dibimbing oleh Allah yang kehendaki kepada hambanya supaya mengenal kepada Allah karena wujudnya Allah. Alam dingding itu disebutkan alam barzah. Berarti rohaniahna ayeuna masih dalam keadaan mati kesadarannya. Sekarang ada di dalam tubuh kita ini. Ketika wahai ibu belum sadarkah karena selama ini ngalaksanakeun salat, ngalaksanakeun ngaji masih bersandar ke makhluk. Encan bersandar lillahi ta'ala. Bahasa lillahi ta'ala teh tidak ada lain di dalam hati kecuali hanya Allah. Ketika di dalam hati mengatakan karena sholat, di dalam hadis karena orang yang melakukan sholat yang selalu ruhaniyahna masih bersandar karena sesuatu, daek tahajud karena sesuatu, bisa repete. Daek ngalaksanakeun sodako karena ruhaniyahna masih karena sesuatu. Lamun urang tos tiasa ningkatkeun ayeuna ibadah urang karena terlalu lama. Lamun urang masih keneh ibadah kitu, lihatlah umur urang. Mungkin 50, mungkin 40, mungkin 30, sedangkan umur manusia jarang anu nyampe kana 100. Tinggal kita berpikir apakah ruhaniyahna bisa pulang atau belum. Sekarang tinggal ngecek ruhaniyahna urang ayeuna udah bisa pulang atau belum. Kalau masih belum bisa pulang, sedangkan kata Allah atau belum mengenal dari sekarang kepada Allah ruhaniyahnya di dalam hati, masih dalam kajian ilmu ruhaniyahna masih kene ditolak, keur ngadengikeun ngaji oge masih kene ngawangkong, rek ti mana asupna karena ngaji nage ngadu angklung. Lamun urang dek menghayati dina palebah kajian ini syariatna peribadah hakikatna tiada lain hanya Allah, ibu akan dibimbing Allah ruhaniyahna supaya bisa kembali di sisi Allah. Besok atau lusa akan kedatangan yang dinamakan kematian secara syariat, maka ibu itu bisa kembali. Kalau bisa kembali, insya Allah itulah masuk surga Allah. Kembali alam dingding alam barzah. Contohna ibu ayeuna ruhaniyahna masih dalam belum sadar dengan keadaan alam barzah hakikat, yaitu ruhaniyahna di dalam diri ini tiada lain karena masih dalam belum sadar. Kalau secara syariat mah sudah sadar, pangna ngaji oge geus sadar, pangna salat oge geus sadar. Ternyata lamun urang keur ngalaksanakeun salat itu arwah masih gentayangan, arwah urang masih keneh di pekerjaan, atanapi di tempat cucian, atanapi dina masalah kebohongan. Nah itu dulu disebutkan gentayangan-gentayangan teh ayeuna di alam barzah. Nah awas, tak dari mulai sekarang ti ayeuna ngalaksanakeun ibadah berusaha sekemampuan supaya jangan sampai nepika ibadah urang teh gentayangan.
Nah itu alam barzah. Matak alam barzah ini mati dengan kesadaran anak ternyata menghadap ka Gusti Allah. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu min qabli ayatiakumul adab summa la tunsarun. Cek Allah, wahai hambaku, wahai ruhaniyah hambaku, secepatlah engkau kembali kepada aku. Ketika engkau kembali kepada aku, ketika aku memanggilmu, akan dimasukkan dalam surgaku, kata Allah. Tapi ketika manusia selama ini belum ada kesadaran, belum mau untuk mendengarkan ruhaniyahna dibimbing supaya ka Gusti Allah, ternyata summa la tunsarun, tidak ada pertolongan dari Allah. Walaupun dia maca sholawat, walaupun dia ngaji, ternyata ruhaniyahna tingkatana karena maca sholawatna lain karena Allah maca sholawatna, masih karena disandarkan kana sesuatu. Kalau secara berpikir, secara orang menunggu syafaat dari Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita harus dikaji sekarang supaya mendapatkan syafaat itu. Contoh, ibu ayeuna ngalaksanakeun ngaji. Contoh, pribados ayeuna ngalaksanakeun ngaji di hadapan ibu-ibu. Lamun urang di dalam ruhaniyah merasa diutus merasa diperintah ku Gusti Allah, teu merasa diperintah ku makhluk, itulah yang dikatakan syafaat di sisi Allah, Bu. Itulah yang dikatakan pertolongan Rasulullah. Kalau secara syariat Kangjeng Rasul, kalau secara hakikat adalah kita harus merasa diperintah dalam ruhaniyahna, selalu diperintah ku Gusti Allah. Ulah merasa di dalam hati, merasa diperintah daek tahajud, daek ngaji, daek sholatnya diperintah ku makhluk, tapi kudu merasa diperintah. Kalau bahasa Sunda mah itu perintah, kalau bahasa Arab mah utusan. Diutus ku Gusti Allah, kusabab anjeun awam tidak paham, datang dikeretegkeun hatena, kusabab ku Allah ngarumasa hatena anjeun awam tidak tahu, datanglah anjeun ke tempat pengajian. Lamun bae anjeun datang merasa diperintah ku Gusti Allah, maka aku akan membimbing ruhaniyahmu untuk menuju kepada aku, yaitu menuju kepada aku tiada lain hanya Gusti Allah. Nah, ketika manusia di alam barzah ieu, alam barzah hakikat, Bu, iya. Alam barzah hakikat sebenarnya iya, ruhaniyah dikubur ku badan-badan ini. Sebenarnya badan ini mah dak mati, Bu. Jadi patung, Bu. Saresna nu hidup mah tiada lain hanya ruh atau hidup. Nah, ini teh dipakai ngubur arwah. Lamun arwahna pingsan, arwahna can sadar, urang selalu digerakkan ku Gusti Allah, itulah manusia, itulah ihsan, itulah iman palsu. Insyaallah matak urang, Bu, lamun dikenakeun karasa siksaan di alam dunia ieu teh karasa innal munafiqina fi darkil asfal
Urang teh aya munafik secara syariat, aya munafik secara hakikat. Kalau munafik secara syariat mah insyaallah ibu masih dalam keadaan dijauhkeun, karena jalma munafik teh bakal disimpen dina kerakna api neraka. Munafik secara syariat dijauhan tara jalir janji, itu munafik. Tapi kalau di sisi Allah bagaimana? Kalau di sisi Allah ternyata manusia teh omong iman ka Gusti Allah, percaya ka Gusti Allah, awas. Iman, tapi ternyata ketika Allah manggil dina keur salat atanapi di luar salat, di dalam hati mengatakan akulah yang bisa, akulah yang berkuasa, akulah yang pintar. Di dalam hati mengatakan. Contoh ibu sebagai dalam rumah tangga, tegasna contoh ibu rumah tangga. Ketika ibu secara syariat diwakilkan ku Gusti Allah menghadap, yaitu ibu rumah tangga dalam syariat, tapi ibu di dalam hati jangan mengatakan inilah yang berkuasa di rumah ini. Jangan seperti itu. Itu berarti kemunafikan. Ngan munafik di sisi Allah. Mata bila mana manusia yang sudah ada kemunafikan di dalam batinnya, tersadar ka Gusti Allah, selalu kekurangan teh hawa panas yang ada fidarkil asfal. Nah, matak di dalam rumah tangga sok rajin merasa yang selalu berkuasa dan selalu berkekurangan secara syariat. Coba belajar dari sekarang untuk mengaktifkan ruhaniah yang berkuasa di dalam hati, tiada lain hanya Allah. Karena urang mah daek gegeroh, daek nyeseuh, daek nyangu, daek masak tanpa Allah tidak akan bisa. Ternyata orang semuanya hanya berperan ku Gusti Allah. Ayeuna digerakkan ku Gusti Allah, dicaikeun ku Gusti Allah. Ketika ngalaksanakeun Allah memanggil, salat ngaranna aya salat secara syariat, aya salat secara hakikat. Salat secara syariat, salat anu 5 waktu, ketika dipanggil badan bisa menghadap ke Allah, langsung bisa kemungkinan aya nu awal waktu, aya pun salat secara hakikat, yaitu salat daim ngarana, yaitu salat langgeng teu berhenti-henti, selalu nyambung ruhaniahna ka Gusti Allah. Nya itu disebutkeun salat daim tah. Jadi lamun ibu lewat mana salat daim ngarana, yaitu lamun didorongkeun contona selalu sadar ruhaniah ka Gusti Allah, nyaeta disebutkeun DN. Ari DN teh dikir nafas. Terus Allah napas. Itu dikir ruh, supaya dikir menuju ka Gusti Allah sadar. Di dalam hati kah? Di dalam hati bu mengatakan. Ngan cuma ukur ditarik napas lewat hidung, dikeluarkan aya nu lewat mulut, atanapi sakuma biasa seperti biasa orang bernapas, tapi hati mengatakan Allah. Ayeuna urang keur nyuci, nyeseuh, masak, ngalicin, ku ayana dikirna terus dikir napas. Teu eureun-eureun eta ibu sadar ka Gusti Allah, ngagosok Allah. Berarti dia Allah. Nah, itu yang dikatakan dikir sirul asror. Sir adalah perkara rahasia, asror itu pirang-pirang rahasia. Di dalam rahasia ada rahasia, di dalam hati
Ada rahasia hati apa? Yaitu adalah hidup yang selama ini kita rasakan, bukan kelihatan sekasat mata, tapi merasakan sang hidup, karena bisa ngalicin, bisa nyuci, bisa ngepel, itu kudu hidup. Sabab tanpa hidup gak bakalan mayit bisa nyuci, gak bakalan mayit bisa masak, tapi anu hidup itulah Allah yang selalu berperan. Mata bila mana ibu selalu sadar ka Gusti Allah lewat ngalaksanakeun dikir nafas, ketika ngalaksanakeun pekerjaan, di dalam hati tidak akan ada kejengkelan. Lamun wae kejengkelan terus diumbar dina hate, terus disimpen dina hate, pekerjaan tidak ada yang mengerjakan kecuali urang nu ngerjakeun, ternyata lamun jengkel penyakit menang, pagawean beres. Jadi palbannya mending keneh ayeuna urang lewat dikir nafas supaya urang tidak ada kejengkelan. Lamun geus muncul kejengkelan, muncul penyakit nyeri tubuh, nyeri suku, tore, sesak napas, nyeri walika, calape. Itulah penyakit yang selama ini kita diharapkan terus karena ruhaniyahna belum sadar. Tapi kalau sudah sadar lewat kajian ini, ketika kerja apapun ibu sadar kagusik, itulah Allah akan menghilangkan dari semuanya kecapean dan penyakit asal sadar. Nah, mata datang na penyakit itu sebenarnya lain kadang-kadang lain tina diri urang, padahal kadang sok rajeun ieu teh penyakit teh naon, padahal urang teh salat asok, ngaji asok, naha ieu teh mendo kan. Tapi dibimbing ruhaniyahna ku Gusti Allah, ayeuna mending keneh lewat dikir nafas, teu matak ngaganggu kana pekerjaan, teu matak ngaganggu kana rezeki. Bila mana Allah memanggil innalillahi wa ilaihi rajiun, arek dijadikeun ayeuna tanah teh badan tina tanah, air kembalikan deui ke air, api kembali ke api, angin kembali ke api, ruhaniyahna asal ti Gusti Allah akan kembali ka Gusti Allah. Itulah gak bakalan menunggu daripada kiriman dan COD-an di luhur makam, terus nunggu ti anakna tahlilan kitu kali sedeket tahlilan duitna eueuh. Masya Allah. Nah itulah contoh-contoh kerkana diri orang. Berhentilah dari ketiduran, berhentilah dari kayaan belum sadar, sadarlah sekarang ini. Kalau sudah sadar sekarang ini, ibu dengan bangun ketidakadaan, yaitu dalam keadaan tahajud di sisi Allah, tidak berhenti-henti, berarti sudah bangun dengan ketidakadaan. Makhluk kalau di sisi Allah yang sebenarnya tidak ada, yang ada hanya Allah, karena makhluk ini diadakan tiada lain hanya ke Gusti Allah. Karena Allah yang selalu bertajalli, yang ada di dalam tubuh ini, yang selalu ngawangkong, tiada lain tanpa Allah tidak akan bisa. Nah, ku ayana Allah inilah yang dikatakan ciri-ciri ayat-ayat hakikat atarapi ayat-ayatna Allah. Ternyata ruhaniyahna urang mah omong ieu teh ayat-ayat Allah, tapi dalam Quran surat Al-Baqarah wala tastaru bi ayati samanan qalila. Janganlah engkau menukarkan ciri-cirinya kedatangan aku kepada harga yang murah. Yaitu bila mana daek ngalaksanakeun tahajud karena sesuatu, bila mana ngaji karena sesuatu, bila mana ceramah karena sesuatu, tapi usahakan di dalam hati kita lamun dikatakan ikhlas teh, hate mengatakan carana ikhlas teh kieu nu globalna ieu. Hate anu ikhlas teh bila mana ayeuna
urang ngalaksanakeun ngaji atanapi migawe amal soleh di dalam hati tak merasa aku yang melakukan. Ikhlas tak? Teu merasa urang anu ngalakukeun. Nu ngalaku ke dalam hati awas. Teu ngarasa urang anu ngalakukeun ieu teh kana amal soleh tiada lain hanya Allah. Itu ikhlas. Naon pangna kitu? Ari ngaran makhluk mah teu bisa nanaon la haula wala quwata illa. Masa sih makhluk anu teu bisa nanaon bisa nyieun sesuatu? Teu bisa. Masa sih ayeuna makhluk bisa gacor, bisa ngawangkong ibu-ibu makhluk anu teu bisa nanaon? Teu mungkin. Teu bisa ngawangkong. Teu mungkin. Nu bisa ngawangkong itu tiada lain hanya Gusti Allah. Nah, di dalam hati urang nu disebutkeun ikhlas teh teu merasa urang anu ngalakukeun. Ngan awas bisi aya bisikan di dalam batin nu ngabisikeun wah itu mah ngaji syirik, wah itu mah ngaji sesat. Masya Allah, itu jelma yang belum dikehendaki ruhaniyahna masih keneh nolak. Itulah hati yang keras, itulah hati yang keras melebihi batu. Berarti itulah untuk bakaran api neraka. Batu lain batu dina syariat bu, seluruh neraka teh hate anu keras melebihi batu. Matak dibakar we terus panas we, urusan batur panas, urusan ieu panas. Tah eta hate anu keras teu daekeun ditenggelan. Sedangkan cek Al-Qur'an pakul nadrib bi asokal hajar. Tenggel hate nu keras melebihi kerasna batu. Ya itulah ngaji ini kasinggung, katenggel, kababuk, katenggel siap karena urang mah teu bisa nanaon. Anu bisa nanaon lah hanya Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Allahumma shalli ala zalimin bil zalimin wa ahrizna min bainihim salimin. Allahumma sholli ala sayyidina wa aslimin wa ahrizna min bainihim salimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa aslimin zalimin wa akhrijna min bainihim salimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ini ke mana ini.